Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Imbani matamando kwa Mulungu wamwambamwamba, Mulungu wa chilengedwe chonse, Mulungu wamphamvu, Mulungu wachikondi, Mulungu wa chipulumutso chathu. Ndi mafuta ochiritsa amazazitsa mzimu wanga, kung'ung'uza konse kopanda chikhulupiriro amaziziritsa. Kwa Mulungu kukhale matamando onse ndi ulemerero. Zimene mphamvu yayikulu koposa ya Mulungu idapanga, chifundo chake ndi chisomo chimazisunga. Pakuwala kwa m'bandakucha kapena pa mithuzi ya madzulo, maso ake atcheru sagona. Mu ufumu wa ukulu wake, onani zonse zolungama ndipo zonse zolondola. Kwa Mulungu kukhale matamando onse ndi ulemerero. Tsono ndi chimwemwe changa chonse ndikuyimba mokweza matamando anu, kuti onse athe kumva nyimbo yanga yothokoza. Mawu anga osafowoka akufuwula, kondwera mwa Ambuye mtima wanga. Mzimu limodzi ndi thupi linganipo gawo lanu. Kwa Mulungu kukhale matamando onse ndi ulemerero. Inu amene mumatchula dzina loyera la Khristu, perekani kwa Mulungu matamando onse ndi ulemerero. Inu nonse amene muli ndi mphamvu yake, lalikani mokweza mawu nkhani yodabwitsayi. Chotsani mafano onse onama pa mpando wake wachifumu. Ambuye ndiye Mulungu, ndiponso Iye yekha. Kwa Mulungu kukhale matamando onse ndi ulemerero. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Pa m'bandakucha uno tili kuyimbira chifundo chanu, kuti madzulo anu adzatipeze tili kulalika za chipulumutso chanu. N'kwabwino kuthokoza chauta, kuyimba nyimbo zotamanda dzina lanu, inu wopambana zonse. N'kwabwino mmawa kulalika za chikondi chanu chosasinthika, ndipo usiku kusimba za kukhulupirika kwanu, poyimba nyimbo zokoma ndi gitara, zeze ndi pangwe. Inu chauta, mwandisangalatsa ndi ntchito zanu, motero ndikufuwula ndi chimwemwe chifukwa cha zimene inu mwachita. Ntchito zanu sikukula kwake, inu chauta, maganizo anu sikuzama kwake. Munthu wopanda nzeru sangadziwe, munthu wopusa sangamvetse zimenezi. Ngakhale anthu oyipa aziphuka ngati udzu, ndipo anthu ochimwa zinthu ziziwayendera bwino, kwawo nkuwonongeka kwamuyaya. Inu nokha chauta ndinu wopambana zonse mpaka muyaya. Ndithudi adani anu, inu chauta, adani anu adzawonongeka. Onse ochita zoyipa adzamwazikana. Koma ine mwandilimbitsa ngati njati, mwandidzoza ndi mafuta atsopano. Maso anga aona kuwonongeka kwa adani anga, makutu anga amva zakugwa kwa adani ondiwukira. Anthu okondweretsa Mulungu zinthu zimawayendera bwino ngati mitengo ya mgwalangwa. Amakula ngati mikunguza ya ku Lebanoni, ali ngati mitengo yowokedwa m'nyumba ya chauta, yokondwa m'mabwalo a nyumba ya Mulungu wathu. Mitengoyi imabalabe zipatso ngakhale itakalamba. Nthawi zonse imakhala ndi madzi, ndipo imabiriwira, imaonetsa kuti chauta ndi wolungama
Iye ndiye thanthwe langa, mwa Iye mulibe chokhota. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pa mbandakucha uno tili kuyimbira chifundo chanu kuti madzulo ano adzatipeze tili kulalika za chipulumutso chanu. Chilimbi 2. Lalikani za ukulu wa Mulungu wathu. Dziko lakumwamba imva zimene ndikuti ndilankhule, dziko lapansi imva mawu apakamwa panga. Zophunzitsa zanga zigwe ngati mvula, mawu anga atsike ngati mame, ngati mvula yowaza pa msipu wa nthete, ngati mvula yamphamvu pa udzu watsopano. Ndidzatamanda dzina la Chauta. Tamandani ukulu wake wa Mulungu. Chauta ndi thanthwe, ntchito zake ndi zangwiro, njira zake zonse ndi zolungama. Ndi Mulungu wokhulupirika ndi wosayipa konse, wachilungamo ndi wosalakwa. Koma inu ndinu osakhulupirika, osayenera kukhala anthu ake. Ndinu mtundu wochimwa ndi wonyenga, inu anthu opusa ndi opanda nzeru konse. Kodi mungamubwezere zotere Chauta? Iye ndiye Atate anu ndi Mlengi wanu, ndiye adakupangani ndi kusandutsani mtundu. Kumbukirani zakale, lingalirani zamakedzana ndithu. Funsani Atate anu akuwuzani zimene zidachitika. Funsani akuluakulu akufotokozerani zakalezo. Pamene wopambana zonse adapereka mayiko kwa anthu a mitundu ina, pamene adalekanitsa anthu, adawayikira malire potsata kuchuluka kwa anthu a Mulungu. Pajatu chigawo cha Chauta ndicho anthu ake, zidzukulu za Yakobo ndizo chigawo chake. Adawapeza m'chipululu kuthengo kwenikweni kopanda kanthu. Adawatchinjiriza ndipo adawasamala monga momwe akadasamalira diso lake. Adachita ngati mphungu imene ikuphunzitsa ana ake kuuluka, imene ikungozungulira pamwamba pa ana akewo nitambalitsa mapiko ake kuti igwire anawo ndi kuwanyamula pa mapiko ake otambalitsa. Chauta yekha ndiye adatsogolera anthu ake popanda thandizo la milungu yachilendo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Lalikani za ukulu wa Mulungu wathu. Chilimbi 3. Dzina lanu ndi lokoma inu Ambuye, pakati pa zolengedwa zonse. Dzina lanu ndi lokoma inu Ambuye pakati pa zolengedwa zonse. Chauta Ambuye athu, dzina lanu ndi lotchuka pa dziko lonse lapansi. Kumwamba amayimba nyimbo zotamanda ulemerero wanu, nawonso ana ndi makanda omwe amawuyimbira. Mwamanga linga chifukwa cha adani anu, kuti mugonjetse onse okuwukirani. Ndikamayang'ana ku thambo lanu limene mudapanga ndi manja anu, ndikamaona mwezi ndi nyenyezi zimene mudazikhazika kumeneko, ndimazifunsa kuti kodi munthu n'chiyani kuti muzimkumbukira, mwana wa munthu n'chiyani kuti muzimsamalira. Ndiyetu mudamulenga mochepera pang'ono. Kwa Mulungu amene mudampatsa ulemerero ndi ulemu wachifumu, mudampatsa ulamuliro pa ntchito za manja anu, mudamugonjetsera zolengedwa zonse, nkhosa, ng'ombe ndi nyama zakuthengo, mbalame zamlengalenga, nsomba za mnyanja ndi zonse zoyenda pansi pa nyanja. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina lanu ndi lokoma inu Ambuye pakati pa zolengedwa zonse. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Luntha 7
verse 26 mpaka na 27. Luntha nkuyera kosonyeza kuwala kwamuyaya, ndikalilole kopanda manga kuonetsa ntchito za Mulungu. Ndi chitsanzo cha ubwino wake, luntha limakhoza zonse, ngakhale lili lokha limakometsanso zonse, ngakhale ndi losasinthika limalowa m'mitima yoyera ya anthu a mibado uliwonse, limawasandutsa abwenzi a Mulungu ndi aneneri. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho: mafumu onse a pa dziko adzagwada ndi kumupembedza. Mafumu onse a pa dziko adzagwada ndi kumupembedza. Abambo ndi amayi a mayiko onse adzamutumikira. Adzapinda, adzagwada ndi kumupembedza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mafumu onse a pa dziko adzagwada ndi kumupembedza. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Ali kukana ku Galileya, Yesu adachita chodzizwitsa choyamba chimene chidawulula ulemerero wake. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso pangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye nkuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wammwambamwamba. Udzapita mtsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera mchikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapasa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ali kukana ku Galileya, Yesu adachita chodzizwitsa choyamba chimene chidawulula ulemerero wake. Mapemphero. Tiyeni tipereke ulemu kwa Khristu, chifanizo cha Mulungu, pamene tikumupempha ndi chikhulupiriro. Khristu mwana wa Mulungu, timvereni ife. Mwana wa Mulungu, mudationetsa chikondi cha Mulungu. Muonetseni Mulungu kwa abambo ndi amayi kudzera mchikondi chimene ife timaonetsa pakati pathu. Khristu mwana wa Mulungu, timvereni ife. Mudadzionetsa nokha kuti ndinu Ambuye amoyo, tsopano tipatseni ife moyo wanu wathunthu. Khristu mwana wa Mulungu, timvereni ife. Lolani matupi athu kuti akhale chizindikiro cha moyo wanu. Pamene tikusenza imfa yanu m'matupi mwathu, walitsani mitima yathu. Khristu mwana wa Mulungu, timvereni ife. Walitsani mitima yathu ndi nzeru zakuya zakudziwa kuwala kwa Mulungu. Khristu mwana wa Mulungu, timvereni ife. Khristu mwana wa Mulungu, timvereni ife pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu,
monga ifenso